DJ Parara, a mini a niriba maa yɛlim ba yi diɛmdi maa yi nyo bɛrin n ku jɛmdi yaa ti n taai buɣim kpe ka shee je so ʒi shɛli polo bɔŋɔ ya kamani like adugalli yaa bala adugalli bi mali adugalli bi niŋ manager I am and sometimes n yɛli wa manager sometimes it's not about what I say to people or presenters or entertainment, it's not then the bone radio station in my man, it's true, you are right, I don't like it. Like a social radio station shɛli can attack a radio station, I don't like it at all, it's not good because aka the station kaman former station, I respect them a lot. Ba bu gbari so ko n ʒini la di zuɣu n zaŋdi zaŋ di fiila ka a lihira sometimes daa ti believe ka dama no management maa bi miri yɛla, so a nyɛmi ka n pa attack ba, but later ka n believe kaman no, that is wrong. Presenter n to ku chaŋ ti ʒini di zuɣu n yɛla yɛltɔɣa shɛli n geesi ma ka di nyɛmi bi bi mi di yɛla ayo, so n daa tɛhila buyi mai, no, it is wrong. So bin yɛ shɛŋa din niŋda ka n ku lihira ma yɛtɔɣa yi bɔri yi bɔri ni yi zaŋ ma bo yuli yi bo ma la station ka bin ka yi yɛn ku tum nimaani ka taali nyɛli di je parara chɛ ka a niriba maa baŋ ni ka taali nyɛli a yi bɔri so a station di wa is not ka chɔɣinsi nyɛli ba a bɔri so a station ka o yɛn ni o ku kana ka a mi lihira wula ka yɛn niŋ nyɛ yuli ka pa bɔri ŋuni yɛn ni o ku kana maa ka yɛn pa bɔri ni daa zaŋ o zaŋ bo yuli. You have to do that with decorum. You have to do that with respect. You don't have to insult the person to be popular. You cannot get it. Even on Queen Station, in 1 week, put now I can do it. But you see, when I do it here, it will be wrong on Radio Tamale, Nazan Radio Tamale, Nazan radio station, it is wrong. So the chele karte palala, katini wrong things ma, it is wrong. So if I have individual difference with somebody, based on to pick a grudge against me, based on to pick a competition, go ahead and do it. Mamba kana, but I need it is bad. You te pili. Ka baka me zan pili zan ama table. Zan a danza table. Ka bulbin shadi yana. Bon ya fasa gadam ka yera. That is how dangerous I am. So ndi bi you. Ka so borma furon ku borma furon ku borma furon ku borma furon. Ko yen lapso. Yen zula nyanga ka tuma. Yen lapso. To na kan ya nya munafiki nim yon. Yen lapso to na kan je bun kobre yon bi an kalati no a mi no mai tabare tuwo ba bun kobre bun chima. A mi no mai tabare tuwo ma. So mai tabare da na soro tuwo ba. Stupid people. So ngone turu ma to vial mi. O kutuma ka batumba ka batumba ka kutun konko ba to de viala. So wala ka ba condemn le ka so wonte ntu so mba ntu ma. Kai na mbo na ya kama like. Oh, o mu no zabra. Come on labin ma ya. Anyway, ya ba wonan nun dawo ma da puna. Karan kayan yalzu ya to abiyan. But see, I yell ma kama turlan jirba, but I don't like it. Njali. Come on. Na wonan nan mashambalan je hypocrisy nje tumbarlam. And the basic one amount it is just kaso nan bashakara bi ka bi yel kaso tiyan nan kar bi ka yele. That is basic and it's very glaring. Tamal wadin ye shambala. It pains me. So I am to mal bang tin marbu pam. So ko yele to shakara bi they won't condemn it. Was garanda nyi yila tuma. Yila ku fu. Kaba gargu ra ko en free. Nobody in Lamangara. Nobody would have mind. Nobody would have. So that be yele to shell against it. Then I'm pen kan fu karagare. Kasobo condemn. No radio presenter, no person. Ama ngo. Kunan. Ka chan to jim TV we ma shane. In yele o mo bu baro ma shaba. In yele ne man ko yele. Kan pa gargo. There you see idiots, foolish people. Ene nan tulu ba ntuoma so ibu so danyura ko bunyo dam oni sesle ni ko pema torozo ndana ba tuwo ba ka tuoma dirira en to ndia en tulo ba ka tuoma mpon na won kanye bi shadin yana masal mara na chem kar tam hama torosa kan da payin tuba ben chimao so yan ngadan viara karfu maybe in borshambala ko tunun dimbe kilafu maybe yi che ko so nan la gesu soma de la may mali ya no lapse an yi o lapse bin shabin to din kan da lapse ma ka gul nan ya bin shabin yana halin zo bin shabana da babu won wile da babu won banjirgo da kuma buwon ban shawo da.